Horas tulang bah horas ahinang naing manglulupi mati juau. Selamat pagi Por TV. Horas di kita saluhut na medyo juaman kita krina. Bodo kabar muna sehat kan? Jadi dia pala tikion yang bercerita seperti biasa udah lupa dah. Tonton sampai habis, di like dan di subscribe sampai habis. Jangan tanggung-tanggung. Wait a minute. Who are you? Kadang masih ada ceritaku tentang kisah seorang yang pelit, si Hulit Mangging. Ale memang ternamora do halakon di kota Jakarta. Jadi Roma kabar tu halakon mati bapakna. Jadi terpaksa mama memulak tuha tu huta. Dangi jadi dong sahat di huta ba Roma hule-hule dangi ba hulului hamu majo peti mati nak ba suruh hamu majo dongat tu manang na dong asa huta inna. Alai ki songon nak keberatan on inat taot dangi lo ma asa hululi hami maju inai mana ma biar di mana gebi bayi halaki arga di peti mati kan itu memang dasar na Hulit Mangging doi mana. Jadi lau mai mana dihalangi mana mau tahu dangi dapat masa ada perpeti mati. Horas tulang bah horas ahinang naing manglulu peti mati juau inna lau tu dia Ima mati bapa 2 hari na lewat bah ido teh bah turut berduka cita mainang nah bah lului hamu majo lului hamu pilih kamu majo pilih tamu. Jadi isuku ma isuku ni na tomma tu parpiti mation moloon jadi harga on namangin na molo i 2,5 juta di inangin na bah ido teh harga main na olo hau nai pedang na hau biasa inna na umurasiano na dong doamang badong inna oma sada 1,5 juta inna ipadudu madong sada peti mati kan alai kualitas na nggak jelas ituruni peti mati sinak keningan ni dangin sadia on moloon sada 1,5 juta on alai songon na kurang degan don hauna inna bah sada 1,5 juta adong do penotoro sianin na badong memang molo haro muna na si harga 800.000 main na adong 800.000 adong oma ale siapa pa non so na hurang do baga na ale dak sumatu na tua inna ido te ay harga rupiah mang na lain maju tulang inna bah adong mulo na harga 500.000 adong ale sian triplek inna. Jadi ibereng makan nasi terpleki bah dah dong benong murah sian ni amangin nak kan Roma siahon ala ni curhana kan adong inang harga 200.000 adong bah ino nanggo ima jo amang asa huida jo boy inang boy alai tabi hamu dah inang dah adong dosi 200.000 alai pak ni namatei ikon di luar do bayeron goblok imala di rohani siahon parpeti mation besok kuma waina ina tahu dagi hamu penang na suat nadong do horo luakmu tuna tua muna harga 200.000 neng turunmu peti mati dia dong 200.000 peti mati nuaing nah. Jadi adong muse songoni sada ama-ama dangi on amat tahun terus do hola curiga on mamereng inat tanah ala memang apige hali kedapatan on tarboto on neng selingkuh inang-inang ni amat tahun dangi. Jadi topuma itu gasor katorai mana lau karejo tu luar kota.
Balau may manak tu karejo di luar kota dangi. Hari pertama, kedua, ketiga, songon pos do perohana kan. Jadi dong hari pawaton, songon nak rohak pindah mana kan. PT Jojo lu telepon cuma isu coy narohana kan. Bay telepon mak, inatan ya matau dangi. Telepon di mana mak? Halo ma, ina. Oh halo pa, ina. Lagi dia hono aing, lagi siapa bu? Marhua oh. Ba mangan lopa, ay toho do mangan lopa. Oh lo, ba pangulo maju beled derin na. Toki jera, aso pangulo na. Weng na. Bah, toho do hape ho na di jawin na amat tao dangi. Tayo mau langsung ni mah, sehat do kan. Neng modum maju au, sogok karejo be, na kan. Jadi sogok nai, tongi ulak ko ni mana? Asing. Sang nagura do pero hakwin na kan. Bay telepon mamalam may dangi. I-telepon na matom may natana. Halo? Ma? Oh, pa. Sehat do kan? Sehat. Sucok nga ba? Sehat. Jadi na dia do honoaing. Bay jabu. Marhuwa ho jabu. Bay dabu raw sonari mga lopa. Malam-malam ho mga lopa. Ulo. Asa ngora sogot selalu sekolah si ucok inna kan memang lupa malamon inna inatanion kan bah ido bapak ngulu maju belederi inna amaton dangi PT jodoh apa inna ipangulu ma beledero inna bah ido ate bah tuh emang langsung nih mudum maju au sogot kare jodoh pe tuh emang apa inna jadi dangi dung sogot nai so nang tenang rohana kan ba romai mana ba bulak maju ba so nang tenang perasak win mana kan ba bulak may mana sugot nai alay dang marbubuhay mana tu natana ba bulak may mana sahat may mana jebu dang jupang imana inatana jebu alay jebu si coki gelengon dangi langsung may buka. Oco, bayi buka geleng nyuk kan? Bah, ngamulak bapa horoy na anak nyong kan? Bah, isi dong kamu jabu, salahku bapa. Bah, tu dia oma. Dak ko boto bapa, dak tarida oma inna. Oh, lo tu dia lah omakmu. Dak ko boto bapa, dak tarida. Ngalau dua reon mabo beleder. Berarti dapat do perasaannya mata itu inatana. On nggak pasti on selingkuh on. Unang selingkuh, salah parbela.